Bagai tini orang maharani sobe mani tai bahai tamu condition khatam gui thika अब किसान दो साइखना Bwkhaktwi hambai media takutno जों tini oro phai nukmani miyani simino kaisa durgotna uskang hor thangnai 12 tao kaisa gari accident nungui Assam hasteo dima hasa hai jaga kaisa o kurungsao thangui gari accident nungmani जों nugui mankha o gari o chini area ni no chini takhuk Deepraj Debbarma bobo lagma arikha jaga o no spot dead kha aboni bagoi जों tini boroni nok nukno tai bini mangkuthi no Nairwkmani bagoi जों tabuk ma sopai mani hingkai bises khlaioi sanan thamaka haise nok nukhung rokni borok no to जों bok kok bai kok sawoi जों boroni bwkhano methapnai boroni bwsano tini kumawi thangmani na जों bahai khlaioi boroni bwkhano methapnani bini bihik bini bwta bini bibi jog bukumui tai buma bupha tongo o bini bukumui interview rinani thangmani Tripura State Cooperative Bank ni kaisa exam tongmani Assam hasteo aboni bagai thangtani no tini amahai durgotna angoi gari accident ni bisingo tai gari driver belai chuak effect nungjak dabawa habai nungjak nei जों khnawi mankha aboni bagai जों sarkar ni thani chini dabi tongnai o gari driver ni bo uchit shasti mannani ungthun tani bagai hinba gari bo khungsa gari driver ni chalok bini ajagao jodi 250-300 passenger tongkhai 250-300 passenger ni bini responsibility tongnani nangmani bo mahai khlai effect khlai nungmani bagai tini kabang macharai rok ajagao dukhumanoi critical obosthai tai bo 6 jona bodorao Silchar medical college medical hospital admission ungjak aborok no bo chini bubagra nai hornani bagai saka tai riro horka miyawo chini akkuthwi ni last naharna bagai chini Damchora Kochosora ni Honorable MDC Direndra Debbarma tai YTF ni GS JM Debbarma borok khorong ni bubagra daitto rimani yagulo no bok thangoi tini kuthwi mangkuthwi tini aichuk phung jorao tubu kha tai tubu mani bisingo no chung tabu bono bebak bini samung rok paikha aboni bisingo chung bai tini oro phai manjakha chini minister honorable minister chini Biswakhaktwi Debbarma tai phai manjakha PTA disini IM Suhel Debbarma tai phai manjakha amahai khlaina YTF ni working president Prosmit tai TISF ni state ni president Sajora Debbarma borok phai oro manjak phaika tai chini oro chini local MLA Swapna Daspal bobo phai sokpai nokni borok no kha kaham tai kharchama yapharo tabungno joto nok chung oro ni kifilai tonglai सरकार नि सिमी एबा गभर्नमेन्ट नि सिमी बाहाय सुबासु रजाकनाय एबा बाहाय इनिशिएटिभ ना हारका जे फाइनाय रक ताम रक ककसार क्लांखा नखुनो बुबाग्रा जोंनो साका chini bisingtui je tongmani no chung dinani chaitoknai nok nukhungni family ni nogo bihigni bagui bomabo phani bagui chung wan suknai emonki borokni bwskango samung humurok tongnai condolence ojara rogo bochba churudi phainai thiaba chung tabu amhai dinani hnei kok krak sawi menya code of conduct cholioi tongmani chini Tripura hasteo Lok Sabha paidrop chini result ungya sak je phainai June mas ni 4 tarik ungya sak chung amutui khaine hinai chung kogrioi menya phiaba chini bubagra sawo chung tongo o family ni medewo chung jaga naino botabo khatar hasteo sak khamyani bagui bo sak khunungna bagui thangjakni bagui tini oro sokpai menya Tripura hasteo sokpai mani logeno onok nukhungna phai visit khai phainai hambai।